Sini berkau tamu-tamu Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Hamzakma kebang khairakma kepleng nakarma kebang abatui bupha seng mannani mosong layo aw nono taknai kaitor bono hamzakma kebang khairakma kepleng tei nakarma kebang
Pandani peilawo olangmani khorang pandanai tonai joto khapani takhuk tei bokuk songnang haina hai hamjak matei chibairawi tinini pandawo lamsok japhio norokno joto nang hambai maruwo kaitoni kok thairokno o pandani bising tei nai hui sreng mani bagui omo haikene salbrum kaitoni kok thairokno khnarakdi srangrokdi hake nungno kaitoni kok thairokno teibo busi mannai tei phalawo tori logui mannai kaitoni hamari nang manroknai tini ke sung khnalainai semai kesamni no paithakni bisap malaki aroni aboni halokno teiwi tei aboni berem sa tangsano tei jeng subaiwi sukrobui salainai tei srunglainai oro jeng nuklainai o bijap phalawo kemajak chukjaya borokrokni bagui seijago bomhai borokni bagui seijak hingke phalawo kemajak tei chukjaya borokrokni bagui malaki bijap seijago Israel sarok borokni hawo phirogui sokphaibai phikhano haifano borok kaitorbai hakchal laijak kaitoni hamjakma wngkha tei slaijak phlaya jat hamjakma Israel dopha bono poito khlaimania wngwi tongphruobo kaitor borokno hamjakma thaklangya khe chwng tinini pandawo nuklainai Israel sarok noktharo surinani phailaifru ochairok kaitorno borom rwya wnglaimani kogrok bo chwng tini khnalainai aswk simia aswkni phasi chajak bukur kukjak punrok togrok noktharo barok laiphaimani kogrok bo chwng khnalainai kaitor nukhung khawi tongnai borokrokni tongmungrokno chajakya wngmani kok thairok bo chwng tini khnalainai chwng khnalainai malaki bo subrai phainani swkango lahar snam soknani eba lahar snamnani bagi khoroksa phaibano hnoi sasokmani kogrok bo chwng tini khnalainai abo sabani kok hingke baptisma rwnai John ni kokno malaki sasokmani abono chwng khnalainai phaidi sapung tangsa swkang khnai bwkhano swkang tiyar khlailaigona Khnawi tongjanai khapani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mothanaisa subra Jisu Kristoni mangkathar bai khapang yaphari lamsok japhio kiching tinini pandawo kiching khnalaibana tei sranglaibana semai kasamni paithakni bijap malaki bijapno teiwi abo bofro sba tamni bagui sikha chang tini rogui cheri salainai sranglainai khnalainai tei
rem sani tang sawo seijak tongmano bo jeng sukrubui salainai tei sranglai khnai tongnai khapani kiching smai kasamni rino tiklai rokha o bijap smai kasamni rino tiklai rokha bon paithak ni diari sba homale a masia phainani kokno sanaisa malakhi masia phaina ni kok sajakma bangkugui phaikha malakhi ni jora oke ulo a kok paithak ni bagui saklainai wngkha malakhi sinaisa malakhi na tui jeng tabok khnlainai malakhi homani wngkha ani kok sanaisa homani sana thangkhe bo kok sanaisa na swani kok sanaisa homale subrai kaitoni kok sanaisa sepsajin abono suari hanai sao suari rok bu kok tubui sanaisa na sataiklaibo kisisa mothani bokhorok rok le malakhi no pholawo suari hanai na hanlaibayo a suari no o bijap no swibo soba male malakhi ayang hamya salainai rok kheba salaibayo o bijap ni mangse kwrui hanai omo bumungya a kok tubui swinaisa sanaisa mung abo bumungya hanai a hamya naitogui salainai rok salaibayo tamokhe mungthai ni mungse hanai borok salaibayo khnawi tongnai khapani kiching malakhi no tui jeng asuk kwbang saiman laia tamni hinba malakhi no tui swijak kwbang kwrui abo ni kokbu kok mungbu kok yarungbu tongo bongkha kok tubui sanaisa khnawi tongnai khapani kiching nangmui tonarokdi malakhi wngkha kaitoni kok tubui saphainaisa asukse bo biangni swbani bwsa akrok swijak kwrui kaitoni kok sanai ni oro kok tongo sana thangkhe jeng kok tubui sanaisa no sinina nangya khnai tongnai khapani kiching kok tun tunnai rok kok tun tunphaikhe jeng a kok tun tunphainai ni mungrok kamirok sungui nalaiya ang saimano nung bo haino sungyana hnai nung hamjakmani nini phani koktun nini mani koktun nini thani phaikha wngkhe a tun phainani mung nung sungyana hnai saimanyai no yobo yogo nangkukmani kokkhe haise kiching malakhi wngkha kok tubui saphainaisa bo kaitoni kok saphainaisa bono tui asuk jeng silaiya phano saiman laia phano mangsa wngya bono tui jeng kisi sano saiman laibo soi abo hai jeng kothoma kaham bijap mark wo subrai jisu kristoni achai song eba yaphang ni bosong swijak khe jeng nugo kaitoni phola abono swiroya wngmani khnai tongnai khapani kiching kaitoni kok sanai rok borok omo hai kheno malakhi hai eba mark bijap hai wngthai sakno kotor khlaiyawi subrai jisu kristono kotor khlaina nangnai baksa baksa borok tongo kiching sakno kotor khlaiwi subrai jisu kristono hwinai tongo baksa tamokhe cheng mark bijap bai malakhi bijap no naiwi malakhi no naiwi ta belai khe swrungthai tongo bisingni kok wngkha a kothoma kaham bijap kangbri rok jisu no twiwi janija alka phunukmung phunugui salaibayo mathaikhe subrai jisu kristono bobagra nei sawi phunugo bokwangma se oro sajak bo
bubagra se angai tongkheba David ni bosongtui asai bona nangnai tei abo hai khene mathai bijap phiok jago subrai Jisu Kristo bo bubagra nei aro puila sajago omo Jisu Kristo asai mani bosong bo engkha David bosongni David engkha Abraham bosongni tabuk belai nangma kok engkha ahai bongkha David ni bussa seba hamale subrai Jisu Kristo tamni hinba mathai bono bubagra nei sakha tamke Mark bijap bono kai torni seleng nei sawi phunogo khnawi tonre khapani kiching nang romui de mankha saimanlia tamke mathai sanoi naibo subrai Jisu Kristo bubagra bosongni bubagra nei Mark kheba kai torni seleng nei subrai Jisu Kristo no sawi phunogo boni bosong no rona sana asuk samung nangjagia Mark nangma kok engkha jeke phano seleng samung tholjak mano khlaima mapainai nangma kok engkha jeke phano seleng samung tholjak mano khlaiwi mapai ronai subrai Jisu Kristo kaitonni seleng nei Mark sawo tei subrai Jisu Kristo je samung tholi rohor jakmano khlaiwi mapainai ni Mark sanai nayo nini bagui samung tangna phainai rok ni sakao abo haine nini naimungbo ni angkhago phia Mark phunukha subrai Jisu Kristo samung rojakmano khlai pairi phubo phunukha nei sebasa male Mark soi abo haine amongkha kok tubu naiya malakini kok diariwo nangkukmani engkha kaitoni kok saphai naisaya kaitoni kok se khnai dal lekha pani kechi malakhi bijapni nangkukma kok engkha kaitoni kok se kok saphai naisaya malakhia tabokhe sengkhna lainai malakhi bo oboni bijapno bopro sikha abona timi malakhini seimani jorano tiwi podre pod wan sukmang tongo borokni thani ang seijakma jora rona naimakhe Kristo asaina bisi ratha chukukisni sekango nei angkhe sanamusugo abo kisa kese keler kuk tabok nangma kok khe haise Nehemiah Hagai Zakaria Jerubabel bai Joshua ni jorao diarini samung khlai tui o malakhibu diarini samung na khlaibu smai kasamni laibuma bijapno Nehemiah bijap kholop tui o malakhibu kok diari bijapno kholopnai bijapna Nehemiah tang okra ni samung khlai tongphru eba aboni ultrobo bo kok diari saklaima samung khlaio kok no tui jeng tabak khnalainai jeng khnalaikha malakhin kha kok tubui saklai phainaisa nei sabani kok male subrai kaitoni kok tumana tui hamale subrai Jisu Kristo tewaisa phaiphinai te bopuila ni phaipimung abona tui tamokhe nangmani kok khe haise o kaitoni kok no sebo tubui saphainai bo baithang ne sakno kok tubui saphainai sa nei waitham sakha sabah male malakhi teibo kubun kok tubui saphainai rokno teiwi thaitham kok samatongo malakhi bijap remnai ni tangsni wo subrai ni kok sanaisa nei lebino hono tamni hinba osai rokni bukhuk elem ganang angna nangnai phia borokni bukhugo kerongni kok tongna nangnai tamni hinba borok ongkha sengkrak rokni subraini kok sanai rok
ni chung oro malaki bijap remnai ni tangsni o sijak srai srai ke nuglai kijing o kok thai sana nayo beba kok tubui sanai rok beba kaiton ni angui basanai rok tei beba kaiton ni kok sanai rok ungkha subrai ni suari subrai ni angui kok tubui sanai rok borok phunukjakmani bijabo motha kaisini ni bagui kok sajakmao chung nugo phunukjakmani bijap remnai ni tangsao chung sijak nugo ipis motha ni suari no hainei sihordi amosoi suari ni kokya motha ni tidul nai sani kok se oro sajago suari hnei khnawi tongnai khabani kiching tomuno nang kaitoni bagui samang khlainai ngui tongkha hingkhe eba mothani naikolnai ni samang nang tangui tongkha hingkhe kaitor nono bo haino suari no hnnai khnai tongnai khabani kiching tomuno no suari hnei kaitor bai hojaknani muchungkha hingkhe subrai Jesu Kristo ni samang tangdi malaki baptisma ronai John no ani kok sanaisa hnei hino malaki bijap rem thamni tangsao chung sijak srai srai khe nuglewaro chung sijak nugo khnadi ang ani kok sanaisa no rohornai hakebo ani swkang lama snamnai ni chung oro srai srai khe sijak nuglaio kiching baptisma ronai John ungkha smai katalni malaki smai kachamno tei malaki yakari romaono baptisma ronai John samang chingo tewsa khnaphidi baptisma ronai John ungkha smai katalni malaki tei smai kachamno malaki yakari romaono baptisma ronai John samang chingo orokhe smai ni kok tubui saphainaisa hnei Kristo hunjago haino hai malaki bijap rem thamni tangsa no chung khok tanglaibano oro chung sijak no phia jeno nung naitogo a subrai asomsa boni noktharo phainai smaino teiwi kok saphainaisa jeno teiwi nung tongthok jago khnani bo phainai hnei sengkrarokni subrai sao hnei chung oro sijak no srai srai khlai kiching smai kachamo subraini suari ungkha bahan bwthwini borok ungphaiya kho phruni Kristo khnawi tongnai khabani kiching chung a Kristo no manlaikha a Kristo nini sumsokni bagui ani sumsokni bagui bo thwiphaikha o hawo tei chung boni thwi kathar bai paiwi najakha tei chung boni thwi katharo tukokmani bisingtwi chung mathangjaklaikha chung tabok kaitor bai kaham hnei romjaklaikha khnawi tongnai khabani kiching chung tabok khe malaki bijap remsao thanglaisiona Nehemia je jungjalno twiwi samang khlaio abono no malaki bo khlaio a jungjalno twiwi no samang khlaio malaki bo oro nukjago malaki bo a salono sao tono hone kokdiari kaitoni kokdiari poilani jungjal ungkha osairo hamia ungmani tei kaisa jungjal ungkha borok bwini hani borok bai kaijakmung tei borokni Israel bwrwirokno kakmung abose borokni chaya omno twiwi yakrona bagi kaitor ongkhori phainai kaklaimungno twiwi malaki bijap chungno phwrwngnai borokni tei kaisa chaya jungjal ungkha Israel saruk kaitorno chiwo kaisa rothanibo tei kaitorno yafar thanio belai bwkha kwrwilai bwkha kochorlai bwkha kusulai malaki bijap remsani tangsao chung thanglaisimani kiching oro chung sijak nugo malakini bisingtwi Israel sorokni thani subraini hilikma kok ni chung oro sijak nuglaio malaki
हमani engka ani kok sanai sa हमani chung thaichingo abono tiwi salaijak khnaलाijak kiching Israel sarok ni thani paithak ni bagi kaito ni kok bono toboi sapayo seba male malaki khnawi tanjani khapani kiching afruni jorao Israel sarok kaito no chio kaisa rothani o belake bandi laibekha tei kaito no borok barok laifaibai phru belake bandi laibekha tabuk chung aro hilikma kok nei thachingo khok tanglai phru khnalaimani abon tiwi kisa sana muchungo hilikma kok engkha bus yagul sujak mung swabai hamale kaitorbai kaitor ni bus se abo phia kaitor borokno belai dorokhe honnai bus thumnai yagul sunai chung saimanna nangnai tei belaike saimanna nangmakhe malaki asuk kok samani Israel songno se sawi tongo oro o malaki bijabo hoda kaisi nei no sebo sawi tongo o kok tuma kok no tui male a Israel sarok kaitor no yafar thanibo bkha kosor tei borok tongmung samung hamlaiya gja abono tiwi malaki Israel sarokno oboni bijapni bisingtui sawi honoi tongo Israel sarok kmajak hai matongo borok tini kmajak deklaina borok kmajak ya tini okok Israel sarokni bagi se hoda kaisi rokni bagi se bebak hodanino chukya khibijak rok mangno borokni hao phirok baikha tamokhe ang khakao a phirok yarok ni thanibo malakini kok sogui khna hnai khnawi tanjani khapani kiching subra Jisu Kristo bo asai phainai daktino phainai tei boni bisingtui borok mwthangjaknai abono kaitor malakini bisingtui sasogui rwkha Israel sarokno khnarothang hnai tamokhe Israel sarok kisaphano abono khunjuk kan laiya gja aboni bagui borok subra Jisu Kristono sinilaya tabok jora sinilaiya borok bono butharui pailaikha ayang subra Jisu Kristole thangui bachai tabok jukhao tei buini borok subra Jisu Kristono poito khlaimani bisingtui tini mwthangjak pungmanui tongbaio khnawi tanjani khapani kiching ayang buini borokle subra Jisu Kristono baithangni mwthangnaisa nei poito khlaima bisingtui mwthangjak mung manui tongbaikha Israel sarokle tabuk jora sinilaiani bangui piring poroi onglai buini harago tonglai belai tektoni bisingui tongui matong laibai jao borok haifano salsa borok subra Jisu Kristono sininai borokni bagui mwthangnai sa nei bofro male a tekto bai tekto kotorni jorao Nehemia bijap sawi phunukjak uklok bwskang kwrwnglaijak se nei aro kok tubui safainai sarok tongo hingnai rok tongo borok chopjagui tongma thai bai Israel no thanglai songnai tongbaio tamokhe hoda kaisi rokni aro o kok sogui mano chung nalinai khnawi tanjani khapani kiching chung tini malaki bijap no tui khnalaikha sranglaikha kiching nang Jisuna no poito khlaiwi tongdi teboni yagromui tongdi hakhe nang mobai mwthangjaknai chung tini asuk no khnalaigasnai bwskani pando malalai pisiwano afro chung tebo kaitoni hamari yachak laiphinai kaito nangbai tongnasithang hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui panda paya sak jora nai tomani bagi belai ke hambai te kaitorni kok thairokno khnaragui srangragui tomani bagi belai ke hambai om haikeno kaitorni kok thairokno khnaragdi srangragdi nangno kaitorni hamari manroknai tini pandani bisingtui chung srangui manlaikha kaitorno yafarkhe kahamno no yafardi kaitorno surikha angkhe bwkhabai no suridi nei chung tini khnalaikha au kaitorno jefro chung yafarnai surinai bwkhabai no chung ma surinai te kahamno no ma yafarnai
kaitor na hamjak ma bai borom rema bai tai kiri ma bai khe जोंनो tongdi nei tini phurungo kaitor o malaki bijapni bisingtwi kathar kubui khe tongdi nei malaki जोंनो tini phurungphio asuk simia malaki teibo sabo nokhong khamungno twiwi kathar khe nokhong khalaidi neibo tinini pandani bisingtwi samani phurungmani जों manduk laikha khoroksa tei khoroksano kogre laikhe abono kok nariknai wnglaidi neibo tini जों khnarik laikha जों tini teibo khnai manrik laikha hamyarokno kaitor busthumnai yakarya hnei ao kaitor bini jorawono busthumnai borokrokni jorawoya bini jorawose malaki paithau khe sawo kathar khe khatungmung gwnang khe phia samung kaham khlaima bisingo tongoi bwskangni chungsasa salno naisinglai tonglaidi hneibo malaki bijap जोंनो tini phurungkha phari o kok thairokni bagi जों tabo kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mathakma bwkhak thanglai siwana suribana apa kaitorno no belai khe hambai nung haina hai nini kok thai जोंनो chini pholao torthani chuknai jat kok thai romani bagi no belai khe hambai apa kaitor pandanai tonai jotoni ni bwsarokno pholao teibo tori logi mannani chubadi te apa kaitor nungbai mang halok kaham naragwi tongmanani chubadi nungbai kakya khe tongmanani chubadi te apa kaitor borokno podre pod borokni samung nangmarok tongkha hingkhe nung bebak ojon khe jugalwi robwi tongde apha tei nung borokno nini yakbai romwi twi duli twi chabwi tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai khe hambai jottono o pandano nai tongmani bagwi tei kaitorni kok thairokno khwnarwgwi srungrwgwi tongmani bagwi hambai जों tini asuk jara kheno panda ma pairalai grasinai bwskani panda haina hai malai laiphinai ang jottono kobok phio tini asuk nungsithung kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobwi tonglangsithung hambai Haidi thangnai panda Sakariya diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha Jerusalemni khapangni kichi phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe Malaki remsani tangsao subrayung bodo phano koksa Judani borokrokno B Israel do phano C Moab do phano D Edom do phano khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono जोंनो A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpruno rokni mung ni kumabo sri rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio जोंनो मिस कल khlaidi hakhe nung bo kaplai ngai manwana kok naya borokni langmao hamsamung kwrwi simia mase ma komornai kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio hamsamung phainai simia ayo kolokbo nai
Aunty, aunty, matagadi aunty. Among papa, ani lama belai no jungjalo kalaija salbru natai domani tongo. Awan nanti nang kaitar tongo hindi jeng suri lene.
Sini bekhawa tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Hamzakma kebang khairakma kepleng nakarma kebang abatui bupha seng mannani mojonglayo aw nono taknai kaitor bono hamzakma kebang khairakma kepleng tei nakarma kebang Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tonai joto khapani takhuk tei bokuk songnang haina hai hamjakma tei chibairawi tinini pandawo lamsok japhio norokno joto nang hambai maruwo kaitoni kokthairokno o pandani bising tei nai hui sreng mani bagui omo haikena salbrum kaitoni kokthairokno khnarakdi srangrokdi hake nungno kaitoni kokthairokno teibo busi mannai tei phalaw tori logi mannai kaitoni hamari nang manroknai tini keseng khnalainai Semai kesamni na paithakni bisap Malachi aroni aboni halokno tuiwi tei aboni berem sa tangsana tui jeng subaiwi sukrobui salainai tei srunglainai oro jeng nuklainai o bijap phalawo kemajak chukjaya borokrokni bagui seijago bomhai borokrokni bagui seijak hingke phalawo kemajak tei chukjaya borokrokni bagui Malachi bijap seijago Israel sarok borokni hawo phirogui sokphaibai phikhano haifano borok kaitorbai hakchal laijak kaitorni hamjakma wngkha tei slaijak phlaya jat hamjakma Israel dofa bono poito khlaimania wngwi tongphruobo kaitor borokno hamjakma thaklangya khe chwng tinini pandawo nuklainai Israel sarok noktharo surinani phailaifru ochairok kaitorno borom rwya wnglaimani kogrok bo chwng tini khnalainai aswk simiya aswkni phasi chajak bukur kukjak punrok togrok noktharo barok laiphaimani kogrok bo chwng khnalainai kaitor nukhung khawi tongnai borokrokni tongmungrokno chajakya wngmani kokthairok bo chwng tini khnalainai chwng khnalainai Malachi bo subrai phainani swkango lahar snam soknani eba lahar snamnani bagi khoroksa phaibano hnoi sasokmani kogrok bo chwng tini khnalainai abo sabani kok hingke baptisma rwnai John ni kokno Malachi sasokmani abono chwng khnalainai phaidi sapung tangsa swkang khnai bwkhano swkang tiyar khlailaigona Haidita
khanawi tongnai khapani kichingno ang tinini o langmani khorang pandao mothanaisa subra Jisu Kristo ni mangkathar bai khapang ya pari lamsok japio kiching tinini pandao kiching khnalaibana tei srang laibana smai kasamni paithak ni bijap malakhi bijap no teiwi abo bofro suba tamni bagi sikha jeng tini rogui cheri salainai sranglainai khanalainai tei rem sani tangsawo seijak tongmano bojeng sukrobui salainai tei sranglainai khanai tongnai khapani kiching smai kasamni rino tiklai rokha o bijap smai kasamni rino tiklai rokha bon paithak ni diari suba humale a masia phainani kokno sanaisa malakhi masia phaina ni kok sajakma bangkugui phaikha malakhi ni jora oke ulo a kok paithak ni bagui saklainai wngkha malakhi seinaisa malakhi no tei jeng tabok khanlainai malakhi homani wngkha ani kok sanaisa homani sana thangkhe bo kok sanaisa na subani kok sanaisa homale subrai kaitoni kok sanaisa sepsa jin abono suari hanai sao suari rok bu kok tubui sanaisa na sadaiklaibo kisisa mothani bokhorok rok le malakhi no pholawo suari hanai na hanlai bayo a suari no o bijap no seibo suba male malakhi ayang hamya salainai rok kheba salaibayo o bijap ni mangse kwrui hanai omo bumungya a kok tubui seinaisa sanaisa mung abo bumungya hanai a hamya naitogui salainai rok salaibayo tamokhe mungthai ni mungse hanai borok salaibayo khanawi tongnai khapani kiching malakhi no teiwi jeng asuk kwbang saiman laiya tamni hinba malakhi no teiwi seijak kwbang kwrui abo ni kokbu kok mungbu kok yarungbu tongo bongkha kok tubui sanaisa khanawi tongnai khapani kiching nangmui tanarokdi malakhi wngkha kaitoni kok tubui saphainaisa asukse bo biangni subani bwsa akrok seijak kwrui kaitoni kok sanai ni oro kok tongo sana thangkhe jeng kok tubui sanaisa no sinina nangya khanai tongnai khapani kiching kok tun tunnai rok kok tun tunphaikhe jeng a kok tun tunphainai ni mungrok kamirok sungui nalaiya ang saimano nung bo haino sungyana hnai nung hamjakmani nini phani kok tun nini mani kok tun nini thani phaikha wngkhe a tun phainani mung nung sungyana hnai saimaniyai no yobo yogo nangkukmani kokkhe haise kiching malakhi wngkha kok tubui saphainaisa bo kaitoni kok saphainaisa bono teiwi asuk jeng silaiya phano saiman laiya phano mangsa wngya bono teiwi jeng kisi sano saiman laibo soi abo hai jeng kothoma kaham bijap mark wo subra Jisu Kristoni achai song eba yaphang ni bosong seijak khe jeng nugo kaitoni phola abono seiroya wngmani khanai tongnai khapani kiching kaitoni kok sanai rok borok omo hai kheno malakhi hai eba mark bijap hai wngthai sakno kotor khlaiyawi subrai Jisu Kristono kotor khlaina nangnai baksa baksa borok tongo kiching sakno kotor khlaiwi subrai Jisu Kristono heinai tongo baksa tamokhe cheng mark bijap bai malakhi bijap no naiwi
malakhi no naibita belake serengthai tongo bisingni kok wngkha a kothoma kaham bijap kangbri rok Jisu no twiwi janija alka phunukmung phunugui salaibaio mathai khe subrai Jisu Kristo no bobagra nei sawi phunugo bokwangma se oro sajak bo bobagra se wngwi tongkheba David ni bosongtwi asai bona nangnai tei abo hai kheno mathai bijap phiyok jago subrai Jisu Kristo bo bobagra nei aro puila sajago omo Jisu Kristo asai mani bosong bo wngkha David bosongni David wngkha Abraham bosongni tabuk belai nangma kok wngkha ahai bo wngkha David ni bussa soba hamale subrai Jisu Kristo tamni hinba mathai bono bobagra nei sakha tamokhe Mark bijap bono kaitorni seleng nei sawi phunugo khnawi tongnai khapani kiching nang romwide mankha saimanliya tamokhe mathai sanani naibo subrai Jisu Kristo bobagra bosongni bobagra nei Mark kheba kaitorni seleng nei subrai Jisu Kristo no sawi phunugo boni bosong no rona sana asuk samung nangjagya Mark nangma kok wngkha je khefano seleng samung tholjak mano khlaima mapainai nangma kok wngkha je khefano seleng samung tholjak mano khlaiwi mapai ronai subrai Jisu Kristo kaitorni seleng nei Mark sawo tei subrai Jisu Kristo je samung tholi rohorjak mano khlaiwi mapainai nei Mark sanani naio nini bagwi samung tangna phainai rok ni sakao abo haino nini naimungbo nei ang thago phiya Mark phunukha subrai Jisu Kristo samung rojak mano khlai pairi phubo phunukha nei subasa male Mark soi abo haino amongkha kok tubu naiya malakhini kok diario nangkukmani wngkha kaitorni kok saphai naisaya kaitorni kok se khnai dolnai khapani kiching malakhi bijapni nangkukma kok wngkha kaitorni kok se kok saphai naisaya malakhia tabokhe जों खोनालायनाय malakhi bo oboni bijapno bopro sikha abono timi malakhini sweimani jorano twi podre pod wan sukmang tongo borokni thani ang seijakma jora rona naimakhe Kristo asaina bisi ratha chukutisni sekango nei angkhe sanamusugo abo kisa kese keler kuk tabok nangma kok khe haise Nehemiah Hagai Zakaria Jerubabel bai Joshua ni jorao diarini samung khlai tui o malakhibo diarini samung no khlaibo smai ksamni laiboma bijapno Nehemiah bijap kholop tui o malakhibo kok diari bijapno kholopnai bijapno Nehemiah tang okra ni samung khlai tongphru eba aboni ultrobo bo kok diari saklaima samung khlaio kok no tui jeng tabo khnalainai jeng khnalaikha malakhi wngkha kok tubui saklai phainaisa nei swbani kok male subrai kaitoni kok tumano tui hamale subrai Jisu Kristo tewaisa phaiphinai te bopuila ni phaipimung abono tui tamokhe nangmani kok khe haise o kaitoni kok no sebo tubui saphainai bo baithang no sakno kok tubui saphainai sa nei waitham sakha soba male malakhi teibo kubun kok tubui saphainai rokno teiwi
थाइथाम कक सामातंग मालाकि बिजाब रेमनैनि तांसनि वो सुब्रायनि कक सानायसा नै लेबिनो हनो